Dan jangan digenapkan nisab salah satu emas ataupun perak dengan yang lain karena berlainan jenis. Méuh mantong, pirak mantong, han trok nisab. Dan kombinasi 10 miskal méuh, 100 dirham pirak, han jeuet. Hana trok nisab maséng-maséng, hana keunong zakeuet. Dan disempurnakan yang bagus dengan yang tidak bagus dari jenis yang satu. Padé atau méuh atau pirak saboh jinéh, beda gét ngon hana gét. Meunyoe padé ka tho ngon basah, ataupun peue padé roh nyang hana gét, neujampu, itam ladôm. Kon bak ureuëng tani datang. Untuk mupu keudroe. Yang penting sebahagian gét, sebahagian hana gét, tapi satu jenis kombinasi untuk mengetahui trok atau hana trok nisab. Apa? APK. Hana teuh, ada pikir-pikir yang ni. Apa? Apa menentukan apa? Padé basah di nibai. Nampak nibai? Nyang taikat, lé takoh taikat nyan nibai. Peraturan tidak tertulis. Pusaka turun-temurun dari petani, peuteungoh untuk tumpok preh tho nibai. Na sipeuet teuk model koh ngon glem. Watée teumeukoh na dua macam alat, sadeueb, glem. Meunyoe glem biasa, meunyoe sadeueb biasa panyang. Noe. Meunyoe ayah caleuek, noe. Geuseuk geukoh padé bak uram ini. Nak le jumpung. Nyan tarekat pidie. Na pidie na? Na, na eumpeuen leumo woe jumpung na beurandang teumpat keubah jumpung lom. Aceh Utara jeumot, jak mita naleueng, han ibi jumpung leumo. Ureuëng nyan peugah, nyoe tabi jumpung, asoe jih kreueh. Óh tasie, ubinoe ka sikilo. Nyan, po, li, di, bak peulara leumo na politik. Saboh macam teuk nyan hana lé jinoe, ubeuet-ubeuet lôn na mantong. Glem. Kayée ubinoe na mata sinoe. Na geu cara koh jih meunoe teuma. Mat bak padé, toh bak padé. Ni. Kreh takrang. Siôn, ôn sagai, hana panyang. Geu, ne, de nan jih. Meunyoe talheueh, sakét aki hana lé jumpung, hana lé bak. Sakét. Pi bagah gleh. Nyang bèk gadôh basa Aceh, ha. Droen han teupeue lé keuneuk. Aneuk cucoe singoh keuneuk dai kheun. Jadi, apak ngon gét, apak karena hana tho bunoe, dan teukeudi hana gét tho jak balek. Seunibai bunoe kan? Siblah ka tho, siblah hana gét, hanjeuet teungoh ilée. Balek lom. Sampai gét tho baru Tumpôk. Meunyoe hana gét thô tatumpôk, keu uem. Geudah that. Iteuk lé uroe, padé basah tatumpôk, ibeudôh asab. Treb bak treb hana lom ta-injak-injak. Injak-injak kan seumulai. Bèk seumulai. Itam aneuk padé. Efek dari itam aneuk padé, tagiléng keu breueh, kon tapogrek. Ya, pogrek hana payah meu. Diciptakan padé lé pogrek. Itam breueh hana gét putéh, kunéng ataupun itam. Nyan disatukan untuk memperhitungkan nisab karena satu jenis, beda gét ngon hana gét. Nyoe kan lawok padé, yo. Padé teutap aséng-aséng, nyoe talawok rugoe kan. Ata-ata nyang gét jatuh harga nanti karena ka meujampu. Dikombinasi perhitungan hisab. Miseue nyang gét 2 gunca, nyang hana gét 4 gunca. Nyoe nisab padé 6 gunca ka trok nisab. Dan sebaliknya, ya, bunoe jét dengan radi, radi dengan jét. Seubalik bak peugah sagai. Hasil sama kan? Tajampu gét ngon brok, brok ngon gét kan sama. Hana sama. Wa in ikhtalafan nau', walaupun berbeda nau'. Ilôn hana lôn jak u Blang lé. Padub model padé ka? Jameun P8 ngon P6. Inoe na P3 lom. Dan bit ngon leukat. Bit ngon pura-pura. Jampu cit. Karena mantong satu jenis yang namanya padé, satu jenis, walaupun berbeda nau' dan nan jih kan. Dan maksud dengan judah, karena jayyidu nu'umah, halus dan umpamanya, dan maksud dengan radi, rada'ah, ringkih dan umpamanya. Padub na taboh jakeuet, watée ka takombinasi dan diambilkan dari tiep-tiep nau' dengan persentasenya, yakni jameun kisét, glah 1 kisét, glah 2 kisét, trok bak Tuhfah kisét, bék lé persentase. 4 gunca ngon 2 gunca. Nyan óh taboh jakeuet 4 naleh nyang 4 gunca, 2 naleh nyang 2 gun surah. Lagée nyan. Makna lagée jih. Na beutôi nyang tho ahli hisab. Nyoe persentase kan? Hai ka S3 pulo, S2, S3, itanyoe meu S dah. In sahula, nyan nyoe mudah. Kiban mudah tacok persentase dari berbeda-beda nau' dengan bahwa sedikit anwa'. Dua macam sagai bunoe, apak dengan hana apak. 4 naleh apak, 4 gunca apak, 2 gunca hana apak. 4 naleh nyang apak keu zakeuet, 2 naleh nyang hana apak. Mam, trok meunan macam. Bak tapeugét-peugét per nyan he hana ahli hisab tanyoe. Rokok ahli, hitungan hana ahli, ka hana. Wa illa, meunyoe sukar untuk tapersentase karena le nau', diambilkan yang sederhana di antara padub boh macam nau' nyang meujampu nyang seudang tacok. Bék gét that, bék brok that. Dan han meumada nyang radi dan nyang anco daripada nyang gét dan sahé. Na saboh macam padé, efek mungkin dari hana gét tho sien, oh, teutôp breueh patah-patah. Patah sani, patah salis, patah dua, patah lhèe, hanco. Hana. Meunyoe gét bulir kan, bahasa Indonesia, bulir. Bulir. Bahasa Aceh ka hana mampu teuma. Gét-gét breueh ulah-ulah kan. Nyang bahasa Indonesia bulir jih. Nyan han jeuet jampu, ha? Han jeuet tuka. Padé geutanyoe gét, taboh keu jakeuet, ya, hana gét. Nyan han jeuet. وله استرداده إن بينا عند الدفع أنه عن ذلك المال وإلا فلا. Dan boleh bagi seseorang minta kembali harta nyang geuboh keu jakeuet jika menyatakan ia ketika membayar zakat bahwa sungguhnya yang dibayar itu daripada demikian mal. Ka geujok nyang hana gét untuk zakeuet padé nyang gét. Meunyoe na geupeugah, watée geujok jeuet cok pulang. Karena tidak sah. Nyang hana geucok pulang, lagée gohlom geuboh zakeuet. وإلا فلا, meunyoe hana geupeunyata watée geuseurah kepada amil ataupun seseorang mustahik, han jeuet cok pulang. Dan apabila boleh bagi seseorang meminta kembali, maka jika kekal mengambil ia akannya. Nyang geujok bunoe hana gét, sedangkan padé gét nyan gét kan, han jeuet, hana mada jeuet cok pulang, meunyoe mantong cok pulang langsung laju, وإلا أخرج التفاوت. وإلا meunyoe hana lé bak ureuëng tajok, ka ipeubloe, ka ipajoh, mengeluar ia akan kadar lebih kurang nyoe ka payah kira harga. Nyang gét meunyoe 6 naleh padum yum. Nyang brok 6 naleh padum yum. Ka teulanjur tajok keu zakeuet nyang hana gét, sedangkan padé geutanyoe gét tamah péng. Zakeuet tajok 6 naleh hana gét, sedangkan padé geutanyoe gét. Meunyoe nyang gét 6 naleh 1 juta, meunyoe hana gét 6 naleh 800, tamah péng 200. Aléh nyoe meunan hana deuh sura. Tabalot laju. Yo, nyoe ho na. Alhamdulillah. Cara mengenal lebih kurang itu bahwa ditakdirkan harga yang telah dikeluarkan dengan jenis yang lain. Na contoh lom, hana tasurah nyan kana contoh. Dah contoh mubtada, زيد قائم kana kan? Hana tapeugah lé surah mubtada isim marfu nyang dikeue jih na khabar, nyan keu Zaidun laju. Meujan-jan icong tampong, meujan-jan bak dapu, meujan-jan lam kama manoe. Bak saboh nyan rawot. Contoh, ada serta seseorang 200 dirham yang bagus. Mal, perak. 200 dirham yang bagus. Bagus bunoe watée tamat glue. Hana bagus watée tamat ka reuki, ka trép that tapaké. Ka meururun keunoe, meururun keudeh kan meucureh-cureh jih. Nyang meunan laju. Maka mengeluar ia iboh keu zakeuet dari 200 dirham limong nyang ma'ibah. Limong nyang ma'ibah, nyang reuki. Padahai meunyoe nyang gét berharga, bék menyamai, beuh. Tusawi, meunyoe nyang gét berharga dengan taksiran emas nisfu dinar. Meunyoe tapuwoe keu méuh siteungoh dinar, sedangkan zakeuet 2 persen siteungoh. Ma'ibah, dirham nyang aib berharga dengan méuh 2 per 5 dinar. Maka kekal di atasnya 1 dirham yang bagus. Berarti tamah lagée peuteubiet limong nyang aéb, tamah 1 dirham teuk nyang gét. Baru sama kur jih dengan nyang gét. Dan bermula demikian cara jari nyang meurumpok jumlah lagée bunoe, karena siteungoh dinar apabila dibagikan di ateueh limong dirham nyang bagus, tertentulah tiap-tiap satu nisfu per seperlimong daripadanya meuh nisbah dirham. Dan nyang aéb menyamai 2/5 dinar. Harga 2/5 dinar, 4 dirham daripada dirham nyang bagus. Tersisa dari senisfu dinar nyang hanseb geujakeuet, senisfu per seperlimong mukabalah dengan 1 dirham daripada yang bagus, nyang ka keumeunan laju. Ha, ia dah kira lé, kalau kira teungku, tetap laju lagée nyan. Dan sahih daripada lawan keduanya. Meunyoe sahih lawan mukassar, péng pirak ataupun meuh ka beukah-beukah, hanco. Nyan tapeusapat, hana payah lem, tapeusapat beukah dua, meusti tapeusapat. Nyan mukassar. Taboh, sedangkan harta geutanyoe nyang trok nisab nyan sahih mantong bulat-bulat, péng bulat-bulat. Taboh keu jakeuet nyang ka bicah. Bal huwa afdalu. Bahkan dianya sahih, geulantoe mukassar lebih bagus. Nyang peue lom? Kamali tijaratin. Emas. Yang pertama, zakat emas yang sampai 20 miskal. Perak sampai 200 dirham dikeluarkan seperempat puluh. Kamali tijaratin. Zakeuet meuh dan perak sama dengan harta tijarah. Nah, tinggal ada baru harta tijarah kembali kepada emas dan perak. Karena dasar péng jameun meuh dan pirak. Jadi, barang tamukat, óh takira nisab keu meuh. Meunyoe modal pirak keu dirham. Na 200 dirham barang lam keudè, dan ingat, ata nyang tapeu-utang. Na teuingat ata baroe. Nyoe pidi dum awak meukat, hana teuntèe ka gadôh. Ka ijak meukat. Ha? Payah tapeumalém ureueng pidi jameun. Maka hana dayah nyan rayeuk i pidi jameun jinoe, alhamdulillah. Karena, tapi na nyang menyusul ureueng Aceh Utara ya, dayah Aceh. Ureueng pidi hana ka, oh, Kuala Simpang tadi. Ka Jakarta tadi, na buah tadi meukat mi. Mi Aceh. Jeuet cit. Karena dua pilihan tanyoe. Ha, ék beuet mita péng. Nyan amanah daripada Abon, kelanjutan dari beuet seumeubeuet. Ha, ék ka beuet, woe, mita péng. Beukaya. Bèk mita péng, meupajoh hanté. Beukaya. Óh ka kaya, ka meukawen, ka jok aneuk, jak beuet. Adakala hék meukawen, hana aneuk. Bantu ureueng laén nyang jak beuet. Bantu teungku nyang ka seumeubeuet. Nyan kan gèt that, program apa? Nyan surah Kamali Tijaratin. Geutuléh dalam teuntang toh ka geusamakan teuntang wajéb pada harta tijarah seperempat puluh. Meuh pirak seperempat puluh, harta tijarah pun seperempat puluh. Harganya kheun barang takira yuem, tapeuteubiet keu zakeuet pun Yum. Yum pokok nyoe jameun nyoe kon pirak, ngon jinoe kon péng keureutah. Keumbali keu mira, keu péng keureutah, na péng dan barang nyang mantong reuncana peubloe seuharga 96 gram méuh ataupun 200 dirham pirak. Geuteubiet keu zakeuet, péng cit kon barang. Walaupun bunoe dalam peukiraan roh barang. Barang nyang mantong reuncana peubloe, hana sie céng, hana sie meja direktur, hana sie komputer. Kudu-kudu pakai. Ai toke nyang na jak sikula. Ha, kudu cit watèe jak ureueng, oh, ayo toke nyan na komputer. Padahai komputer maté. Céng ulôn geuseubut dalam kalimat perdagangan barang inventaris, nyan hana kira. Laén nyang mantong reuncana peubloe kira péng kontan. Péng nyang gohlom tabloe barang, reuncana pakai untuk bloe barang lom nyang peutamong dalam keunira. Nyang tapeu-utang barang padub, yum peutamong lam keunira. Ka trok harga 96 gram méuh ataupun 200 dirham pirak ka trok nisab. Nyang taboh keu zakeuet harga nyan. Kulla haul. Ya, keunan. Wa syurita tamamu nisabin kullal hauli, dan disyaratkan trok nisab tiep thon nyan untuk keunong zakeuet tiep thon. Nyoe thon nyoe trok, thon ukeue hana, nah, taboh zakeuet thon ukeue. Dan puntông thon deungon beuselang hilang milék. Nyoe cara solusi lari daripada zakat. Bak tabayang-bayang, nyoe meunyoe takeumira, trok nisab. Hei aju, hei syedara teuh. Tapeumilék aju, padum boh mata benda barang. Kan ka kureueng, ka keumira hana trok lé nisab, hana trok nisab, hana wajéb zakeuet. Karena ka tapeugadôh milék. Tapi ingat, dibakar guci, uroe akhirat. Wa kuriha, nyan ka awai surah. Dimakruhkan peugadôh milék yoh gohlom trok thon li hilatin. Karena solusi, nyan kan. Bèk ilah sabe, kaseb bak matan Taqrib jameun. Solusi untuk bèk wajéb zakeuet peugadôh milék. Zakeuet teutap hana wajéb meunyoe ka gadôh milék lam ceulah-ceulah thon. Tapi ingat, huköm jih makruh. Alhamdulillah, hana hareuem. Jeuet meunan kan? Dah na jeunèh zakeuet pada perhiasan nyang mubah. Kan ka lheueh lôn peugah baroe méuh lhèe macam. Méuh bak batangan, hana model jih. Bibinoe aju, 1 kilo, 1 gram. Na méuh ka jipeugöt keu mata wang jameun. Madrub keunan, jipukul-pukul. Jipukul. Ngon stempel. Meugamba ulèe raja, soe raja watèe nyan. Oh, geupeugöt péng, ka meu-eu nyang kon hukôm, meu-eu. Oh, ulèe raja. Madrub. Saboh teuk perhiasan. Batangan madrub nyan hana bicara secara kontan, meting, trok nisab wajéb zakeuet. Tapi meunyoe ka dipeugöt keu perhiasan, meunyoe mantong geubolehkan dumnan le untuk sidroe ureueng inong, hana wajéb zakat. Nyan hék di lapangan. Sidroe ureueng inong dumna geubolehkan pakai perhiasan méuh ataupun pirak. Oh, 100 kilo. Ka keuh pré zakat. Cuma nyan, "La ilma lana illa ma 'allamtana." Sesuatu yang kejadian di lapangan kembali kepada uruf, jeuet tacok keputusan. Contoh mantong jeuet. Ureuëng keturunan bangsawan. Nampak bangsawan. Raja, walau ka ranti. Teungku, ureuëng kaya. Jeuet lhée boh mantong contoh. Keturunan bangsawan, keturunan teungku, keturunan ureuëng kaya. Dum na layak geupaké perhiasan méuh ataupun pirak. Nyan kadar layak nyan mubah, dibolehkan. Hana keunong takheun. Meunyoe geupaké leubeh, huköm jih hana lé mubah dan keunong zakeuet meunyoe trok nisab, trok thon. Meutuwoe nyan leumah. Nyata di lapangan, hai tacok keputusan di sinoe. Payah tameungon ngon ureuëng tuha nyang tuho. Kareuna na nyang tuha layée. Hana geutuho sapeue gobnyan. Tamita ureuëng tuha nyang tuho biasa meunyoe na geupajoh buah tuhe. Jadi tuha, tuho, tuhe. Nyan untuk pugoe ureuëng mantong, bék cok huköm inan. Walau li ijaratin. Ureuëng geupeugah perhiasan, geupeugah perhiasan méuh untuk geupeusiwa mita péng dan untuk geupaké mantong. Nyoe hana tuho. Teutap, meunyoe kadar nyang mubah, hana wajéb zakeuet. Jadi, hana meucéh méuh pirak keu perhiasan untuk geungui keudroe. Teubeunar geupeugah untuk geupeusiwa, rias peunganten. Lanjut dengan tu. Tapi teutap han trok 5 minét. Han jipike lé meunyoe hana muphom trok keudroe. Pane, wallahu a'lam. Rias, tukang rias peunganten. Jinoe ka teungku, mulai bak pakaian dara barô, peulaminan, bak pajoh buku nan lé. Dia meutinju-tinju watée. Tenda. Tenda, betul. Dah meunan. Illa biniyati kanzin. Kecuali perhiasan geupeugah na kasat lam até gobnyan keubah kon paké, keunong zakeuet. Perhiasan. Na payah surah perhiasan lom. Kon untuk paké, kon untuk beusewa. Na pinjam lom dalam. Karena na ureuëng kaya di gampông nyan geupeugah perhiasan untuk keu dara barô, hana geucok péng, geubi-bi mantong, mita phala. Na iarah dalam, mudah-mudahan na ittakhadhahu bila qasdin au qasdi li i'aratin au li ijaratin. Tapi meunyoe ka berlebih-lebihan that, lagée khal-khal, gleueng gaki, óh tajumlah kiri kanan 200 miskal, kon dirham, miskal nyan. Keunong pun kasat paké, kasat peusiwa, kasat pinjam. Tidak boleh, tidak halal, berarti haram. Wajib zakat. Allah. Wa fi qutin, bunoe, méuh pirak harta tijarah, dan keunong zakeuet lom pada makanan pokok, lagée gandom, padi, kurma, anggor, sampai 5 ausuk yang bersih, 1/10. Nyang jitajam-tajam takheun kitab nyoe. Munaki, ya. Ka gleh-gleh daripada jumpung dan kotor-kotoran, tinggai nyang beureusi, trok sukatan limong ausuk, wajib dizakati sepersepuluh jika disibukan dengan tanpa biaya. Yuzin. Ie naik na biaya. Talhok krueng lé pun. Nyang peugah lôn. Oh, itamong rot, oh, ni. Nyang ka tabeuet, oh, itamong. Air naik. Kita beuet. Ujeuen air turun. Lalu dalam dia kata. Nyan. Masuk. Lagée air hujan atau air sungai. Keu hana ijak keudroe, kecuali watée ie raya. Ha? Payah talop, bacut. Hana kira le nyan. Jameun kan hana pakai beton. Geujak ureuëng gampông, óh watée na sie keubeue ideh di batée iliek, geucok batée nyang ka reuet-reuet, geutumpok lom, tumpok lom. Jadi bendungan jih batée, tapi hana meuikat, hana. Bronjong peue keroncong? Keroncong lagu. Kawat meureuek-reuek nyan geupasoe batée u dalam bronjong. Dudoe ék lom beutôi. Kan lhée macam, tamon batée, hana meuikat ngon sapeue, meuikat ngon kawat, meuikat ngon semen. Ka maju. Mudah-mudahan ka itamong N mata ie. Mata ie nyang neujak kalon neujak u Jeulanga beuh. Nah, mata ie. Kunah alue, alue na cit luwa teumpat matang watée. Oh, sakia. Payah crông. Yang digalikan daripada sungai. Kincir, nyoe nak kutanyong lé, tanyong ék teuntèe. Lôn ingat-ingat keudroe. Kincir. Nan tu'oh kincir. Bulat lagée ruda, na ngon teumok ie, meupadum boh inan até diputa lé ie, lheueh nyan diteumok, ipeu-ék, yo, brang ro teuh. Nah, kira-kira. Oh, that pane. Dah taba teumpat nyang na nyan lé. Nyan sepersepuluh cit. Walaupun hinan peureulée cit. Keupéng lagée beutôi bunoe kan? Kan peureulée péng. Hana that brat. Hadih nyan. Wa illa, meunyoe brat, payah pakai péng untuk peuék ie nisfu usyur. Watée nisfu usyur diék per jih dari sepersepuluh ke seperdua puluh, hasilnya kurang. Nyang meunan ilmu berhitung. Bék ka le angka yub, ka le tapike tanyoe, makin le angka yub nyan makin ni sepersepuluh le, nyan 110, seperdua puluh limong. Soe le. Wa fi kulli kabihan. Padum boh ka? Meuh pirak, ijarah, zuru'. Nyoe zuru' dak nyoe? Kut pane nyoe tu. Kut. Nyoe unta. Keunong zakeuet lom, pada tiap-tiap limong boh iku kaméng, sehingga 25 saboh aneuk nyang makhat peumana lé, ka rôh-rôh igoe. Peue mantong ipiep mo. Sithon, ha? Meunyoe keubiri, sithon umu, kaméng 2 thon umu. Ataupun ka rurôh igoe, walaupun gohlom trok sithon umu keubiri, 2 thon umu kaméng. Nyan gura na. Rurôh igoe binatang geukias keupada manusia, ka trok umu 15 thon, hana meulumpoe. Hana meulumpoe ka geutan. Nyan mantong surah meulumpoe. Ka na mani. Karena meunyoe gohlom balek geutanyoe hana diproduk mani lam tuboh geutanyoe. Lagée ureuëng inong gohlom balek hana diproduk menstruasi. Nyan surah jameun meulumpoe teubiet mani, neuceue geuti kon lagée nyan surah. Na ureuëng beuhe lagée nyan? Kon kitab salah, ureuëng surah salah. Ihtilam kana diproduk mani, pat tatanda cit kucok. Na teubiet, nyoe gohlom na mani lam tuboh adak takocok patah boh-boh hana teubiet. Surah bahasa Aceh bék hana. Pada 36 bintu labun. Ka rayeuk lom, ka le lom unta, 36 boh, saboh bintu labun. Teutap saboh, tapi umu leubeh rayeuk, ka geunab 2 thon. Pakon geukheun bintu labun, thang-thang, kon thang-thang, bin. Labun kan binatang nyang kana susu. Aneuk nyoe, aneuk binatang nyang kana susu. Pajan masa diproduk susu lam tuboh hayawan na ték dan hayawan hana ték, nyoe saban manusia ngon binatang. Apabila kana calon ureuëng piep lam pruet. Meunyoe gohlom na tanyoe hana, walaupun bubena umum asoe dalam nyang barô meuié kana calon ureuëng piep, yaitu bayi dalam kandungan. Jadi, aneuk binatang nyang ma jih ka mulai diproduk susu lam tuboh karena kana bayi, jih na keu bayi keu binatang, bayi ureuëng, aneuk lam pruet. Keulah keu aneuk nyang ka rayeuk nyoe binti labun, aneuk inong binatang nyang kana susu dalam tuboh jih. Karena ka hamil. Hamil na ikheun lah keu binatang. Buntel. Ulufun hadaral maut. Ureuëng ulufun maté ujong. Uya ureuëng inong. Na ureuëng tuha nyan, ulufun hadaral maut, karena bak doa rajah igoe. Mutu-mutu uram jih. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Mati, mati. Tujoh goe. Puléh. Pakon puléh? Nyang peupuléh Allah. Keuyakinan geutanyoe, oh, tabaca ayat nyan puléh sakét igoe. Na peureulée na lôn ijazah. Ajaztukum. Lhée droe terima kasih. Nyang laén hana peue jak pru, han puléh. Dan 46 unta saboh hiqqah. Ka sempurna 3 thon umu, geupeungenan hiqqah, ka jeuet keu geureutangén. Ka jeuet seunteuk. Ka mulai jok-jok punggong keu leumo agam, unta agam. Keunan nyoe binatang kan, getai-getai, getai, duek punggong jih bak idong unta agam. Kan phon nyan, di aju. Nyan hiqqah. Dan 61 jaza'ah, 61 boh unta, jakeuet mantong saboh. Tapi nama jih jaza'ah. Umu 4 thon ka geunab 4 thon, geuboh nan jaza'ah ka mulai rurôh gigoe keue. Jaza'ah. Dan, ho ka. Nam, 70. 76 unta, dua boh binti labun. Nyan baru. pasang dua-dua keunoe kon saboh-saboh. 91 dua boh hiqah, 121 lhèe boh banat labun, kemudian tiep-tiep 40 saboh binti labun, tiep-tiep 50 saboh hiqah. 90, ya. Inan untuk 40 binti labun, untuk 50 hiqah. Nyan ka habéh keu unta. Dan pada 30 boh leumo, damiet na, na lé, ka laén-laén na. Geutanyoe na leumo 30 boh, hana si leumo meu-ueh, hana si leumo weng kincir bunoe, hana si leumo untuk taprah-prah susu, leumo tapeulihara na 30 boh, wajéb zakeuet saboh, nan jih damiet. Sithon, geunap sithon. Pakon geupeunan damiet mantong jiseutôt induk, kon ma. Tapi bahasa Aceh, ma cit, ma leumo. Seutôt ma watèe jak istirahat. Karena ijih na kailula. Lagèe tanyoe jak hidayah. Kailet di petugas nyoe na jak éh kan. Leumo hana payah lé jih. Asai ka lheueh meurot, jieb ie, paih ka cot timang mata uroe, mita aju reului istirahat. Di si aneuk bunoe nyang sithon umu, jiseutôt ma jak éh ngieng ma. 30. 40 musinnah. 40 boh leumo keubeue saboh mantong zakeuet nan jih musinnah. 2 thon. Geupeunan musinnah ka peunoh gigoe. Dan Dan 60. Ya. 60 boh, dua boh tabek. Kemudian pada tiep-tiep 30 saboh tabek, 40 saboh musinnah. 70. Dan pada 40 mek-mek, ghanam, keubiri, kaméng. Dan meunyoe dalam kamus, rab 20 model kaméng. Meunyoe peureulèe na dalam kamus, ata Teungku Marbo di sini, Marbawi. Saboh syah. Syah lagèe barokon cit. Meunyoe keubiri, sithon umu, meunyoe kaméng 2 thon umu. 121 kaméng keubiri, dua boh syah. 201 lhèe boh syah, 404 boh syah. Kemudian, tiep-tiep 100 saboh syah. Nyan barô trok. Ata dua uroe teuk, dua uroe teuk, pane dua uroe teuk. 13. Meunyoe trok 30. Dan meudoa bèk trok 30. Na payah ikada lé ureueng nyang puasa. Dan wajiblah fitrah di ateueh tiep, hana tiep-tiep, di ateueh ureueng merdeka deungon sabab terbenam matahari malam hari raya. Ka habéh Ramadan, ilôp mata uroe. 29 atau 30, jak kalon. Na deuh buleuen, nyang deuh buleuen ka itamong Lailatul Fitri. Ka meutamah keuwajéban lom, yaitu zakat fitrah. Untuk soe? Keudroe hana peugah. Peue hana payah peugah lé keudroe. Keu ureueng wajéb akan seseorang oleh nafakahnya. Keu ureueng laén. Biasa dalam. Oh, ka tamong lom. Ka tamong lom dalam. Kita pilih lom. Wajéb fitrah ateueh ureueng merdeka deungon terbenam matahari malam hari raya untuk orang lain yang wajib akan seseorang nafkahnya orang lain, walaupun dalam iddah radiyah. Ureuëng-ureuëng nyang wajéb tanyoe tanggong nafakah, wajéb taboh jakeuet fitrah. Na ureuëng inong ka tatali sa atau dua mantong dalam iddah fitrah ateueh suami jih. Barô wajéb jika lebih daripada makanan pokok untuk keluarga. Nyan ata bunoe cit man talzamuhu nafaqatuhu ka geutuka deungon ma'mun. Kon maksimun nan. Na aneuk teuh Lailatul Muna geuboh nan aneuk. Geupanggil Nyak Mun. Namai ka teusimpan surah inan mantong. Nyoe ma'mun man talzamuhu nafaqatuhu. Yauma idin. Beuna leubeh untuk nafakah keluarga uroe raya. Singoh berarti. Dan malamnya uroe raya, malam nyan. Beuna peue geupajoh lé saboh keluarga malam uroe raya dan singoh nyang leubeh nyan barô wajéb boh jakeuet fitrah. Dan dari utang. Meunyoe tanyoe na utang, na harta. Meunyoe tabayeue utang, habéh, jak bayeue utang jih. Bèk payah boh jakeuet fitrah, bèk peutheun. Mantong na sajan tu. Wajéb. Meunan peundapat Ibnu Hajar, geuseutôt peundapat Mawardi. Saban lagèe Imum Haramain. Peue ibarat kitab ureuëng nyan? Bermula utang sesama aneuk Adam itu meunagah ia akan wajéb fitrah dengan sepakat. Hana beda mazhab. Tanyoe na utang hana wajéb fitrah. Peue leubeh? Keudeh, in fadula. Meunyoe na leubeh untuk keluarga malam uroe raya dan uroe raya, makanan pokok, na leubeh barang nyang jikeuteubiet ia seseorang akannya barang untuk fitrah. Kesimpulan, sesungguhnya pekerjaan disyaratkan pada orang bayar fitrah tiga syarat. Yang pertama, Islam. Maka tidak wajib akan kafir fitrah dirinya. Nyan barô na meusigoe keudroe, kan? Bunoe hana, karena jinoe ka jeuet cit. Berarti meunyoe ureuëng Islam keudroe geutelepon, ureuëng nyan barô keu ureuëng nyang gobnyan tanggong nafakah. Meunyoe na leubeh. Meunyoe ureuëng kafir, peurumoh ureuëng Islam, teuntée meunyoe kafir, kitabi, na lamiet nyang muslim, muslimah, amah, hana wajéb. Bimakna annahu la yutalabu biha fid dunya. Peue makna hana wajéb fitrah ateueh ureuëng kafé? Nyoe keudroe ilée, eunteuk ureuëng nyang jih tanggong nafakah na ukeue, na lamiet eunteuk, na peurumoh. Tidak dituntutkan dengan fitrah di dunia. Meunyoe huköm donya, ureuëng hana peubuet buet wajéb na sanksi. Nyan neukalon huköm Allah sendiri geupeugét sanksi, yaitu tindakan ureuëng nyang hana peubuet di donya, laén lom di akhirat. Peraturan manusia pun nyang hana sanksi, tetap hana ureuëng bangai. Ka didaya, jameun keu jameun, macam-macam menurut ijtihad pimpinan dayah. Ya, jameun hana jamaah, 25 boh bangki anoe. Hana peugét. Denda. Hana jamaah, denda. Peue-peue mantong nyang ka geupeuwajéb untuk maslahah geutanyoe beuet, hana taindahkan, teutap denda. Nyoe huköm Allah. Ureuëng kafir hana wajéb, kon berarti jeuet geucok tindakan lé peumeurintah. Peue tindakan miseue jih? Ureuëng hana boh jakeuet geuprang. Ureuëng hana boh jakeuet geuseupôt. Nyoe hanjeuet. Tetapi di akhirat, walaupun disiksakan karena tinggai fitrah di akhirat. Surah ureuëng nyan, ureuëng ureuëng kafé ka maté, nyan óh geusiksa kon karena kufurnya mantong. Hana seumayang, hana puasa, hana zakeuet, mandum geucok tindakan uroe akhirat. Di donya hanjeuet. Karena syarat baru geucok tindakan lé pemerintah, ureuëng hana peubuet nyang wajéb, meunyoe ka wajéb. Sedangkan kafir hana wajéb. Nyoe ho ureuëng kafé na lamiet. Keudroe hana wajéb fitrah ureuëng kafé dan wajéb fitrah rakeknya kafir, kerabatnya kafir ya muslim. Na aneuëk ka tamong Islam, na peurumoh nyang muslim bak surah kafir kita tabi meukawen ngon kitabiah. Keudroe suami hana wajéb karena kafir. Peurumoh ureuëng muslim, muslimah wajéb. Karena wajéb nafakah keduanya di atasnya. Rakek, karabat, wajéb nafakah ateueh si kafir. Oh, nyan otomatis dia secara metik, meunyoe ka wajéb nafakah, wajéb fitrah. Nyoe kafir asli. Adapun kafir murtad, maka fitrahnya itu dihentikan di ateueh kembalinya bagi Islam. Padub thon nyoe murtad, 2 thon, nyan bayeue fitrah likot. Nyoe ureuëng murtad. Nyoe kafir asli, pri. Makna pri, pri, dan dia dituntut hukum dunia. Di akhirat tetap disiksa. Dan meunan cit rakek murtad, lamiet murtad, geuhentikan cit, watée kembali kepada Islam, wajéb bayeue fitrah selama murtad. Nyan baru nyang pertama, pun muslim. Wajéb fitrah, atau ureuëng merdeka, na muslim nike. Oh, syarat al-awalu Islam. Yang kedua, huriyah, ureuëng merdeka nyang wajéb fitrah di ateueh gobnyan. Maka hana jeunèh fitrah nyang wajéb di ateueh rakek. Ureuëng nyang bersifat dengan lamiet hana wajéb, tidak untuk dirinya dan tidak untuk lainnya. Bersamaan ada rakek itu mukatab atau bukan. Ha, ka geumita péng lé Said untuk merdeka, hana wajéb cit fitrah atas dirinya. Adapun mukatab, maka tidak wajib fitrahnya mukatab atas seseorang pun, tidak atas Said karena istiqlalnya mukatab, dan tidak atasnya karena laén miliknya mukatab. Jadi, meunyoe lamiet biasa wajéb ateueh Said, tapi lamiet mukatab ateueh Said hana wajéb, karena jih ka mandiri, dan ka geuidin mita péng keudroe untuk tuboh droe. Ateueh Said hana wajéb karena ka mandiri, hana di bawah Said lé 100% lagée baroe kon. Ateueh droe hana wajéb karena milék laén. Dimiliki harta jih untuk membayar kepada Said, kan untuk berfoya-foya untuk kepentingan pribadi. Kecuali makan, minum, pakaian nyang ka peureulée gantoe. Dan lamiet nyang sebahagiannya merdeka, sebahagian laén mantong rakek, wajib akannya daripada fitrah dengan kadar ma pada rakek daripada merdeka, dan sisanya di ateueh ureuëng nyang memiliki. Nyang tacok surah siteungoh sapeue tu. Sidroe lamiet, siteungoh merdeka, siteungoh rakek. Mita raseuki jih siuroe saho, siuroe keudroe, siuroe keu Said. Fitrah tanggungan bersama antara Said ngon droe. Nyoe jih merdeka siteungoh, siteungoh lamiet ka keuh tanggong Said siteungoh, tanggong keudroe siteungoh. Wal yuqas ma lam yuqal, persentase kadar lamiet dan merdeka yang lain-lain, sepertiga, 2/3, nanti dikiaskan bak nyang kana tasurah nyoe. Hadza haitsu la muhaya'ah. Nyoe meunyoe hana bagi watée. Keureuja laju, hasil bagi dua. Meunyoe muhaya bagi uroe, siuroe keu sayed, siuroe keu droe. Nyan meunyoe na muhaya antara rakèk dan antara malek ba'atnya rakèk, ikhtassatil fitratu biman waqa'a zamanul wujub fi naubatihi. Meunyoe bagi uroe keureuja, siuroe keu droe, siuroe keu sayed, malam uroe raya keu soe jatah? Meunyoe rhot sayed, sayed tanggong 100% fitrah hamba. Meunyoe rhot jatah keureuja keu droe, droe tanggong. Meunyoe hana muhaya, hana bagi uroe, bagi hasil. Keureuja tiep uroe keudua-duanya, keu droe dan keu sayed, hasil keureuja ataupun bagi dua. Nyan meunyoe merdeka siteungoh. Nah, kon siteungoh, seutôt laju persentase jih. Syarat nyang keulhèe, wa misluhu, saban deungon muba'ad, pada demikian wajib fitrah, rakèk musytarak. Saboh lagèe dua droe sayed. Nyan meunyoe na bagi keureuja, keu sayed teuh keureuja malam uroe raya. Sayed nyan tanggong fitrah. Meunyoe hana bagi uroe, bagi hasil, tiep uroe beukeureuja bagi hasil, nyan tanggong bandua. Meunyoe siteungoh merdeka, siteungoh rakèk, uroe. Ka surah muba'ad lom. Saboh lamiet, jatoe. Hana merdeka bacut dua droe po. Meunyoe na bagi watèe keureuja, ka soe rhot keureuja malam uroe raya. Ureueng nyan tanggong fitrah. Meunyoe hana bagi-bagi uroe, bagi hasil, siteungoh sapo. Nyang keulhèe, syarat baru wajib fitrah memiliki barang yang lebih daripada belanja orang yang wajib akan seseorang belanjanya, man daripada dirinya, istrinya yang dalam taat suami. Ata ka lheueh lapéh bunoe kan? Lamatan in fadula. Nyoe penjelasan kesimpulan dari syarah. Malam uroe raya kalon padum droe tanggungan nafakah, droe, peurumoh, aneuk. Óh lheueh geukoh untuk nafakah malam uroe raya dan singoh siuroe uroe raya na leubeh, nyan baru wajib bayar fitrah. Peurumoh tapi meukait, peurumoh nyang mantong taat keu suami. Dengan bersalahan isteri yang durhaka terhadap suami. Bahkan dikecuali hana wajib fitrah, meunyoe ka nyusut, karena tidak wajib akan suami belanjanya perempuan yang nyusut. Dan sama dengan isteri perempuan yang telah diceraikan, talak satu, talak dua, masih dalam iddah. Wajib. Wal ba'in al-hamil. Ureueng inong hana ka cre ngon lakoe, hana lé dalam iddah. Meunyoe taleuek sa, taleuek dua. Meunyoe taleuek lhèe, hana geukalon iddah dan tidak iddah, tapi kondisi jih hamil. Ureueng inong ka cre, boh raj'iyah, boh ba'in dalam kondisi mengandung, nyan mantong wajib nafakah ateueh mantan suami dan wajib fitrah. Karena wajib nafakah keduanya, ureueng raj'iyah, ureueng ba'in nyang mengandung wajib nafakah ateueh mantan suami. Nyang ka laén, wajib nyan. Apakah boleh